Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mustafa d yiwen ugujil izedɣen yiwet taddart deg idurar. At uxxam-is akk mmuten deg reqba i d-ikkren gar wid-is d at lɛerc nniḍen i ten-iqerben. Mustafa issen swaswa mi ara d-yuɣal d bucamar, ad yili lxuf fell-as diɣen. Lameɛna icqa-yas, yenna-d: "Ad ḍebbreɣ aqerruy-iw, ad ɛasseɣ iman-iw." Yiwen wass akken i d-yuɣal deg lexla, isellem fell-as yiwen uberrani yelsan mliḥ, ihḍer-as s lḥadaqa, isteqsa-s lxir f at uxxam-is. Mustafa iǧaweb-it s nniya, ifreḥ imi s-ihḍer uberrani-agi, alaxaṭer drus i d-ittasen ɣer tmurt-nsen. Deffir kra wussan, imuger aberrani-nni tikkelt nniḍen berra lvilaǧ, isellem fell-as Mustafa. Dɣa yenna-yas aberrani: "Aql-iyi si tmurt ibeɛden i d-usiɣ, lameɛna ssneɣ axxam n baba-k si zik. Xedmeɣ-asen lxir aṭas iberdan. Tura imi sliɣ tuɣaleḍ d argaz, yerna sliɣ telliḍ d bu leɛqel, tḥerceḍ, usiɣ-d ɣur-k ad k-ẓreɣ ma zemreɣ ad xedmeɣ kra n lemzeyya ula d kečč. Ur ilaq ara ad teqqimeḍ dagi deg tudrin anida ulac rrbeḥ fell-ak, ala d tazzart d lbecna." Mustafa yefreḥ mi t-iskaddeb aberrani-agi, dɣa imi t-iɛreḍ ad iruḥ yid-s ɣer ttberna ad ifḍer, iqbel s lefṛeḥ, ur yeɛqel ara tiḥila n uberrani-agi yellan d aɛdaw-is. Yella yiwen umɣar iqqimen deg tḥanut zdat ttberna. Akken setten Mustafa d aberrani qeṣṣren, amɣar-nni iɛass-iten mliḥ. Yugad acu ara yeḍrun s uqcic-nni bu nniya, imi yessen ddeɛwa merra. Mi tettuxelleṣ lmakla, Mustafa ibqa sslam s uberrani-nni iruḥ. Imiren Mustafa ibedd zdat ttberna, ittḥebbir ɣef zzher-is d lxir i s-ixdem argaz-agi. Iqreb-d amɣar-nni si Buɛlam, yenna-yas: "A mmi, ddu yid-i, sɛiɣ kra ara k-ḥkuɣ." Aqcic-nni iɛeggzen ad yuɣal ɣer lxedma, ifreḥ. Idda d Si Buɛlam, ruḥen ad qqimen seddaw tizemrin berra lvilaǧ. Dɣa yebda a s-ihḍer amɣar, yenna-yas: "A mmi, ɛass iman-ik. Ur ttkal ara ɣef urgaz-nni i k-iseknen lxir, alaxaṭer yella si lɛerc n leḥnuci i yeggullen ad yerr ttɛar deg uxxam n baba-k. Ɣef wayagi i yebɣa ad k-isken lxir i wakken ad k-iɣleb, ad k-ineɣ. Nniɣ-ak, mačči zdat-neɣ akk ara t-ixdem, lameɛna ad k-iɣleḍ, ad k-ineɣ s tuffra." Mustafa mi yesla imeslayen-agi yugad cwiya, alaxaṭer armi d taswiɛt-nni ittweɣleb s umqizzeb uberrani, ur iɛqel ara lxuf yellan fell-as. Lameɛna mi s-ihḍer Si Buɛlam, amzun ibda ad d-yuki Mustafa si targit i yurga, ifhem kullec. Inna-yas i umɣar: "Aɛṭik ṣṣeḥḥa a sidi. Ma yuɣal-d uberrani-nni, ad ɛasseɣ iman-iw. Ur t-ttamneɣ ara, ur ttedduɣ ara yid-s." Ma d Si Buɛlam, yugi ad ittaxer fell-as, yerna-yas imeslayen-agi: "A mmi, ur ikfi ara ad tɛasseḍ iman-ik, alaxaṭer leḥnuci-agi iḥrec nezzeh, isɛa tazmert, ad k-icewwel, armi tuɣeḍ awal-is, ad k-yawi imiren am izimer iteddun ɣer lmedbeḥ. Ila kan yiwen ubrid fell-ak i wakken ara tmenɛeḍ. Teẓriḍ idurar-nni deg lǧiha n ccerq? Dinna, ulama ur tettwaliḍ ara, tella yiwet temdint isem-is Lmelǧa. Si zik, lmir n temdint-nni issen baba-k, d netta i d-ikkan gar-asen d aɛdaw-nwen deg rreqba-agi. Tura, ur yenǧi i ula yiwen seg uxxam n lḥanuci ad ikcem ɣer temdint-nni Lmelǧa. Ma tzemreḍ ad trewleḍ ɣer dinna, aɛdaw-ik ur izmir ara ad k-itbeɛ, ad tmenɛeḍ. Ruḥ ad truḥeḍ uqbel ara ifat lḥal, uqbel ara d-yuɣal ɣur-k uberrani-nni. Ruḥ beslama a mmi, ad k-imneɛ Rebbi." Iɛedda ccher neɣ akter, Mustafa ur iruḥ, ur iẓri, ur isli ɣef uberrani-nni. Yeḥseb iɛedda lxuf fell-as, lameɛna yiwen wass, akken iɛedda zdat lqahwa, iẓra lḥenuci iqqimen dinna. Isellem fell-as Mustafa, dɣa lḥenuci imuqel akka d wakka, isiwel-as i uqcic-nni ad iqreb ɣur-s. Amezwaru Mustafa yugad ad iruḥ. Imiren, iɣleb-it uḥeṭṭac, iruḥ ad s-ihder. S leɛqel kkren, ddan lwaḥid deg ubrid iffren si lvilaǧ. Yenna-yas lḥenuci: "Ɣur-i lexbar, imehbal n taddart-agi ḥkan-ak aṭas, xebren-ak belli ur ilaq ara ad tedduḍ yid-i, lameɛna bɣiɣ ad k-sfehmeɣ ila kan lxir deg wul-iw fell-ak. Ḥessis, imi tmeẓẓiyeḍ, tǧehdeḍ, bɣiɣ ad iyi-tɛawneḍ s kra n ccɣel. Dinna ɣef yiri n teẓgi ufiɣ lmaṭmura yeččuren d lxir. Ɛawen-iyi ad ssufɣeɣ akk ayen ilan dinna, dɣa ad k-fkeɣ nnefs." Mustafa yeqbel s lefraḥ. Ɣef ssaɛtin n ṣṣbeḥ, mi d-ikker wagur mliḥ, Mustafa iffeɣ si lḥemmam anida i yensa, iwakken ur t-sellen ara at uxxam. Imuger lḥenuci deg uxxam-nni ɣef i t-ixber lɛaca. Yufa yettraǧu-t ɛdaw-is. Mustafa, mi yeẓra ulac dduzan swayes ara yexdem, ulac axemmuǧ-nni lmaṭmura, ibda ad yugad. Mi yeẓra ccer ilan deg wallen n lḥenuci, ifhem acu ɣef i t-id-iwwi ɣer dinna, ibda ad yendem mi ur d-yuɣ ara awal deg umɣar-nni meskin, ittweɣleb s lweḥc. Deg taswiɛt-nni, mi yeḥseb fukken wussan-is, yesla-yas i ṣṣut n yiwen umɣar ittɣennin mbaɛid. Ataya ṣṣut-nni iqreb-d cwiya, s leɛqel Mustafa yeɛqel-it d ṣṣut n Si Buɛlam. Ul-is iǧelleb s lefraḥ, lḥemdullah, tura ad imneɛ. Ibda ad iɛeggeḍ s lǧehd-is merra: "A Si Buɛlam, a Si Buɛlam, aql-iyi dagi!" Ɛjel, i s-inna Si Buɛlam, rwel, rwel! Aqcic-nni ikker, yerwel, iǧǧa lḥenuci ibedd iṭṭalay s lewhama. Akken ddan deg ubrid, Mustafa yeḥka-yas i umdakkel-is ayen akk yeḍran akken i t-iɣleb Si Lḥenuci s tḥila. "A mmi, aɣ awal-iw tura," i s-yenna umɣar, "rwel, alaxaṭer qqareɣ-ak ur ttɣima wara dagi. Tura Lḥenuci armi i yessenɣel idammen-ik. Ruḥ tura, ruḥ ar temdint-nni n Lmelǧa, dɣa ad tmenɛeḍ uqbel ara ifat lḥal fell-ak." Tikkelt-agi aqcic-nni yuɣ awal. Idda yumayen deg ubrid-nni iḍeyqen, ittalin ɣer temdint n Lmelǧa. Akken i d-iɛellem lefjer deg wass wis tlata, iẓra mebɛid temdint-nni ara yuɣalen d taseddarit fell-as. Iẓra akken ldin tewwura, iwakken ara yekcem s lxef mebla lxuf. Lameɛna, akken i d-iqreb mliḥ ɣur-sen, izwar-it-id Lḥenuci, ifren iman-is deg umadaɣ. Mustafa, mi t-iẓra, idda am ubeḥri ɣer tewwura yeldin, anida yeẓra lmir i t-ittrajun. Amek ara yaweḍ? Isla-yas i ɛdaw-is ittazalen deffir-s. Lḥenuci iɛaqel akken Mustafa iqreb ɣer leslak. Ijbed ajenwi, iḍegger-it s tazmert-is irkul ad ilḥeq aqcic-nni deg uqerruy-is. Lameɛna Mustafa iẓra ayen i yebɣa ad s-ixdem aɛdaw-is, iḍegger iman-is ɣer iɣallen n lmir i t-ijebden akkin tewwura. Imneɛ. Lḥemdullah. Lḥanuci ur yenǧim ara ad itbeɛ, ad yekcem tewwura ɣer temdint n Lmelǧa. Yerwel belxef, alaxaṭer yuggad iɛessasen. Deg wass-nni ur d-iban. "Mreḥba," i s-yenna lmir i Mustafa. "Ssneɣ baba-k, ssneɣ diɣen aɛdaw-agi i k-itebɛen. Tura, imi telliḍ dagi ɣur-i, ulac ayen ara tugadeḍ." Mustafa yufa taseddarit, ul-is yeččur d lehna d lefraḥ, lakk d laman, imi yessen ila seddaw leɛnaya n win izemren, win i t-iselken seg lmut. Aytmaten d yessetma, ila yiwen iqelben rreqba s wat ddunit seg wass n baba-tneɣ Adem. Aɛdaw-nneɣ Cciṭan iɣucc mkul yiwen deg-neɣ, ibɣa s tiḥila-s ad aɣ-iɣelleḍ, ad aɣ-issenger. Ɣas tugadem, ayagi ur ikeffi ara, alaxaṭer s tiḥerci-ines ad ken-iɣleb di mkul lǧiha akken tetteddum deg ubrid n ddunit. Tella kan yiwet taseddarit ɣef yettwakteb deg wawal Ṛebbi, ɣur-neɣ temdint iǧehden, Ṛebbi ad yuqem leslak di leḥyuḍ-is d leṣwar-is. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqqar-aɣ-d deg Inǧil, nekkini kan ay d tewwurt, ma yekcem walbeɛḍ deg-i ad yettusellek. Acu d lmeɛna n wawal-agi? Ataya. Mi ara yeḥfeḍ yiwen ad yagad Cciṭan, win ittuneɛlen si lebda, ur imɛin ara ad ibedd ad innaɣ yid-s, imi d Cciṭan i iǧehden, i iḥercen, ad iɣleb bunadem-nni, ḥaca ma yerwel ɣer taseddarit i d-ihegga Ṛebbi fell-aneɣ akk, ara yemneɛ. Ṛebbi yefka-yas i Sidna Ɛisa lḥeqq ad iqebbel imednuben, ad ten-iduri seddaw leɛnaya-s armi d ass mi ara tfak ddunit-agi. Yenna-d Sidna Ɛisa, ttakeɣ-asen tudert n dayem ur fennun ara maḍi, ula yiwen ur izmir ad ten-ixeṭṭef seg ufus-iw. Tewwurt-agi mačči kan d tewwurt n lǧennet. Sidna Ɛisa yebɣa ad yili d taseddarit fell-ak a gma, iḍ-agi. Fiḥel ma iruḥ-ak ayla-k merra f udem-is. Acu ara yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul ma truḥ-as terwiḥt-is? Ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ deg taseddarit-nni, Cciṭan ad k-yerju, akken yerja leḥnuci ad issenger Musṭafa mi iqreb ɣer tewwurt n leslak. Cciṭan ad ixdem lmejhud-is, ad k-iḥebbes iwakken ur tqebbleḍ ara leslak Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna ulac leslak fell-ak, fell-am, diɣen a weltma, armi tettekleḍ s lekmal ɣef Lmasiḥ i ken-ittrajun tura. Nnuba-agi tettas-d ɣur-wen si Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma teɛjeb-awen, ḥessiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi. Ulac tura nnuba-nni n wass n tlata. Xuṣṣen-aɣ tibratin-nwen ussan-agi. Acuɣef? Nebɣa ad neqbel lexbar-nwen. Dɣa ad ken-nǧaweb, ad awen-nceggeɛ tektabin s taqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt. Tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi s tefransist, taɛrabt. Qrib Yennayer diɣen. Anwa yebɣan lḥasab n wussan, le calendrier amecṭuḥ? Ketbet-aɣ, ataya l'adresse-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ataya wawal aneggaru fell-awen si lektub, ɛaṣut Cciṭan, ddurt-agi, dɣa ad yerwel fell-awen. Qerbet ɣer Ṛebbi, ad iqreb ɣur-wen, ad ken-ibarek. Beslama.